السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. وقال تعالى في آية أخرى: فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أنه خرج يوما إلى مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم فوجد معاذ بن جبل قاعدا عند قبر النبي صلى الله عليه وسلم يبكي. فقال: ما يبكيك؟ قال: يبكيني شيء سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن يسير الرياء شرك، وإن من عادى لي لله وليا فقد بادر الله بالمحاربة. إن الله يحب الأبرار الأتقياء الأخفياء. رواه ابن ماجه. وبعد. Alhamdulillah, Allah tabarak wa taala nusrot, Ahlul Quran wa Sunnah mojlisor tamam dust ahbab ólor dua loiyóre Allah añáre bála raikké. Allah onorare óite tamam imandar ókkolore sehet afiyot rakíballa dua gorír. Añárálla yó hás gorí dua gorír, añára ummit gorír. Aziya onorar samne, aziyattú dóra samne 3, 4 din, 5 din foijjonto boyan gorá zaibo de riyakarir mutallek. Añára ze honó ekkán bála amol daháiballa gorí de óile, añárar amol ín Allah kobul goríbo ki nogoríbo, hé mutallek Allah ye de Allar nobiye hoilla hoilla boyan ókkol diyé de. Ínoré zanonnan añárálla bicí dorkar. Kiyá hoilé añárar bútore bicí manúic ókkole bála amol ókkol goré de maincóre daháiballa. Hotá faine de hotá, ei hísabe. Foila cúrur mazé uggúa ayat telawot goijjí, ze ayat Suratun Nisar 142 lombor ayat. 5 fara 20 cístar ayat. Allah tabarak wa taala munafek ókkolor sefat boyan gorédde. Munafek maiyafuain morotfuain zará asé, ítarar sefat boyan gorédde. وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى. Hoóde zettót mazé nomás foribálla tíya, nomásore gaáli goríyore fore, susti goríyore tíya, susti goríyore fore. يراءون الناس, kiyólla fore nomás? Hoóde maincóre daháiballa. ولا يذكرون الله إلا قليلا, ítara Allar zikir nogoré mogor hom. Allar zikir goré de bicí hom. Etóle e ayator mazé Allah tabarak wa taala munafek maiyafuain morotfuaindor tinnán sefat boyan goijjé. Munafek íba ek dhákottú imandar, ar ek dhákottú munafek, en óit fare. Dóro uggúa manúic imandar, kintu nomásore gaáli gorí fore, íbare munafek hoó zaibo. Ek dhákottú imandar, ar ek dhákottú daháiballa nomás ebadot goré, nomás fore, íbare munafek hoó zaibo. Zikir nogoré mogor hom. Óde yiáno munafek ókkolor sefat. Tóile e ayator mazé Allah tabarak wa taala formadde, munafek maiyafuain morotfuain zará asé, ítarar sefat óilde nomás foribó de gaáli gorí gorí, susti gorí gorí foribó nomásore. Ar foribó de yó maincóre daháiballa foribó de. daháibálla foribó, Allaré razi goríbálla nomás noforibó. Tin lombor mazé ítara zikir azkar nogoríbou, mogor bicí hom goríbou. Ei sáfe hás gorí, gaáli gorí nomás noforiyóre, Allaré razi goríbar niyot loi nomásore forít faribálla. Endilla daháibar niyot loiyóre nomás noforibálla. Nomás forattú basit faribálla. Zikir bicí bicí gorít faribálla Allah añára beggúnore toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. 30 serar uggúa Suratul Maunor ayator mazé Allah formaiyé de, óde munafek ókkolor mutallek formaiyé de eriya. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون. Allah hoódde فويل للمصلين، فويل بڑا عذاب ہے، سخت عذاب، للمصلين، nomás foroya ókkolólla. Nomás foroya ókkolólla sókto azab. Boro hórabi. Sókto azabor ek tofsir óilde jahannam. Hóde hon musolli, الذين هم عن صلاتهم ساهون. Zará nomázore fore de, zará nomázottú gofolot táke, sahun mane nomázottú gafel táke. Arekkán sefat, الذين هم يراءون, nomás fore de maincóre daháibolla. Zará nomázottún gafel táke mani, yíanor hoikkán tofsir goijjé yá. Nomázottún gafel táke mani, nomázore koza goríyore fore, októr uore noforiyore, októr uore nomás noforiyore, nomázore koza gorí fore. Ibáye nomázottú gafel táke dile bútore dahel golai asé. Dui lombor ammá nomázore fore, diyan di nofore. Ibáye nomázottú gafel hoódde dile bútore golai asé. Atenata, yá to maze maze fore, maze maze nofore. Ibáye nomázottú gafel hoódde dile bútore golai asé. Etole zará nomázore koza gorí foribó, yá to diyan diyore noforibó, yá to maze maze fore, maze maze noforibó, Allah hoódde ítaralla bóli sókto azab. Ar hon taralla, الذين هم يراءون, zará nomázore fore de maincóre daháibolla. Otfene za hotá. Etole maincóre daháibolla nomás fore de óile nomás ibá Allaye kobul nogoríbo, bolke ibálla bóli aró duniyait de ahérator mazé sókto azab ibálla bóli óibo. Hítalla hás goríyore añára ze fottí ekkán ebadot goijjúm, sirif Allah razi goríbar niyot loiyore goijjúm, sáñte sáñte hás gorí añára nomázore koza nogoijjúm, nomázore diyan diya sára nofoijjúm, diyan diyore foijjúm. Kiyar fore zaiyore nomázore kene fora, kene nofora hoddé tuáñra basiyum. Nomázore ehtemamor sáñte októr uore ada goríyum. Étun maze añára fakka imandar boni faijjum, étun maze añáralla bóli ere duniyar cánti ahérator kamiyabi Allah añárare dan goríbo. Beci beci hádis ókkolor maze asé, zará nomázore ehtemamor sáñte ada goríbo, ítarare Allah tabarok wa taala nizor kudurotor áte tarare jonnotor maze dahál goríbo, subhanallah. Ei hísafe Allah tabarok wa taala añí onorare nomázore ehlas loiyore Allah razi goríbar niyot loi forit faribálla, koza nogoríyore októr uore forit faribálla Allah añí onorare beggúnore toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Ek hádisor maze asé, hóde dui kisimor maincór uore, munafekor uore, óde dui kisimor nomás beci bári óibo. أثقل الصلاتين على المنافقين. Buhári Muslim Córifor maze hádis aiccé de, hóde dui októr nomás munafek ókkolor uore beci bári óibo. Hóde صلاة الصبح وصلاة العصر. Fójoror nomás edde asóror nomás. Fójoror nomásore zará munafek ókkol asé, tará gali gorí foitto nuaibó mosjidor maze. Eilla maiyafuain ókkole góror maze fójoror nomásor októr uore ada nogoríbo. Rati nerete nerete deri gorí felaibo, ar fójoror nomás foitto nuuribó. Buijjó né hotá? Zeilla niki hás gorí Bangladec, eilla zedún dec ókkol asé eriya, fottek decor maze hon hon manúic ókkole ei Mobail sár mazé, oinno ham gorár mazé rait gorí féle, lastor mazé zaiyóre raitor 1ta 2ta gorí neçile ar fozoror nomaz loon no fa. Koza ói zagói. Koza ói gele hodúne fore ar hodúne ebbere no fore. Inor nam óilde munafek. Allar nobiye hoódde hádisor mazé. Dui lombor mazé hoódde asóror nomaz bari óibo. Asóror nomaz kiyólla bari óde? Asóror mazé besakinar okto íba óilde beci besakina óde okto. Hoódde hé oktor mazé besakinar mazé mocgul óiyore manúic ókkole asóror nomazoré no foribó, yáto koza gorí felibo. Accá, en asé hádisor mazé. Etolla dindar maincór bútore beci manúic asé, asóror nomaz hom koza óileyo fozoror nomaz beci koza gorí féle, no foredde endilla, koza gorí foredde endilla beci, ebbere no foredde endilla aró beci eriya. Etolla ítarar nam óilde hádis mutabek munafek. Kintu basait faribálla onora añálla dua goríba, onoralla añí dua goríyum. Allah añáráre munafekor sefat, nomaz ólore koza gorí foron, kintu basait faribálla Allah. Ar uggwá hádis, ibá ekkana beci amol gorí fúniyo. Amolor mazé aníbálla cesta kucíc goijjó. عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أنه خرج يوما إلى مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hádis ibá rewayat goijjé de Ibnu Majar mazé, hádis lombor óilde 3989 lombor hádis. Hozorot Umar bin Khattab roziyallahu anhu, zibá dui lomboror kholifa, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hóor accíl, Islamor bag accíl. Híbaye hádis rewayat goredde, híbaye boyan dedde, أنه خرج يوما إلى مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hóde ekdin añí Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor Mosjide Nobowir torof zaibálla bair óiyi. Modina Corifor mazé ziyán niki Mosjide Nobowi asé, Mosjide Nobowi, ziyánor face Allar nobi cúi asé, e Mosjide Nobowir hañsé hóde añí zaibálla bóli ekdin bair óiyi, فوجد معاذ بن جبل قاعدا عند قبر النبي صلى الله عليه وسلم. Hóde añí lot failam de Muaz bin Jobolore, zibáre Yomonor, ki hóde amir banaiyóre di feçail, zimmadar banaiyóre di feçail, Hozorot Muaz bin Jobol, hóde ibáre añí failam, ibá hóde boiça Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor koboror hañsé. Koboror sámnettú ibáre boiça lot failam, hóde يبكي, ibá hañder. Umar bin Khattab roziyallahu anhu rewayat goredde, hóde añí ekdin Mosjide Nobowir torof añí zair, saidde Allar nobir koboror face Muaz bin Jobol roziyallahu anhu boiyóre hóde hañdedde en dekílam. فقال ما يبكيك؟ Añí sual goillám, ya Muaz bin Jobol, tuñí kiyólla hañdor? Tuáñre hon cize hañdadde? ما يبكيك؟ Tuáñre hon cize hañdadde, tuñí hañdor kiyá? En hoiyére añí ibáre hóde sual goillám. قال يبكيني شيء سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Hóde añáre hañdadde ekkán cize, ze cizzán añí Rosulullah sallallahu alaihi wasallamottú fúinni, ciz yíane hóde añáre hañdadde. Hóde ciz yían ki? Hóde يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم hoiyé de, إن يسير الرياء شرك. إن يسير الرياء شرك. Hóde bere túra, cóñço, ebbere hom gorí daháibar niyot loiyóre yó honó ekkán bála amol gorón, hóde ये भी शिरक है। Honíkkiyóre daháibar niyot loiyóre cóñçottú cóñço ekkán ki gorón bóle, amol gorón, yíano ki bóle? Cirik. Hot faiyó né hotá? Hóde e ciz yíane añáre ki gorédde re, hañdadde. Kiyá? Añára insán hísafe añára to mazé mazé endilla cóitane añárar kolbor mazé bari de. Amol yían gorídde folonaye gom hoibálla, amol yían gorídde folonaye dekíbálla, folonar muntú añí gom bonit faribán, endilla cóitane manúic ólor kolbor mazé dali de. Kintu nobiye to ekka túra gorí daháibar niyot gorédde óile de yíano to ki bóli hoór, cirik óibo bóli hoór. Hóde ciz yíane añáre ki gorédde re, hañdadde. Hot faiyó né ze hotá? Kiyá Kuranor mazé asé, "Inna shirka lazulmun azim", cirik yián beci boro zulum. Allah cirikore bilkul bordac no gore. Accá, ene de hotá. Etolla ehón aiyó, añárar bútore beci beci báiyain ókkol, accá, ene de hotá, bála amol ókkol gore, cóitane íbare dilor mazé dháli dedde, toré uçá iín forane gom hoó fán, tui beci ki hoó de bála manúic hén hoós fán, hén hoó fán maincé toré, ite beci maa bafor wafadar, guru muzito goráiyore Buhári Córif fora de, ibá beci bála manúic, faijja maincóre modot goré, endilla hoibar niyot loiyóre, endilla taitel yián loibar niyot loiyóre manúic ókkole ki goré? Dan sódka goré, endilla bála amol ókkol goré, nomás foré, ruza raké, kurbani goré, hóc goré, moksód ki? Maincóre daháyon. Ótene ta Allar nobiye hoódde, maincóre daháibar niyot loiyóre tuñí amol goródde óile hoódde yián cirik, cirik. Tók de sóab faiba, tuáñlla aró uldha ki óibo, cirik guná óibo hoódde. Hoódde cítiyané añáre ki gorédde, hañdadde. En hoiyóre Muaz bin Jabale Umar raziyallahu anhure ki diyére, boyan diyé. Ítalla báiyain hás gorí añí onorár hotá ki hoiyúm? Onorá to aám manúic. Añára alem háfes ónor baade yó añárar kolbor mazé de cóitane endilla waswasa ókkol aní de. Daháibar niyote goríballa endilla kolbor mazé bari ókkol de. Kintu añára alem hísafe daháibar niyote amol goillé yián Allaye kobul goríbo ki nogoríbo? Híyan bolke cirik óibo, yián mazé bolke guná óibo. Cítiyan añára buzír hísafe cóitanor dúka íbattú añára zeddúr fari eddúr basibálla kucíc gorír. Toi onorá aám manúic hísafe onorá cóitanor dúka íbattú basit faribá né éilla hom táibo. Ei hísafe onorá basit faro fán aziya boyan dilam de onoráre hás gorí, daháibar niyot loiyóre ebbe cóñçottú cóñçot ebber homottú hom, ebber túa gorí goijjó de ílla, cótor mazé 10 borat daháibar niyot goijjó de. Ekkán bála amol gorór, dóro mesal boro uggúa kurbani, duwá tinnúa guru faramma kurbani diyó, tuáñr moksód óilde túra goríyore maincóre dahónnar niyot yián asé. Allaré razi goríbar niyot yiáno asé, túra gorí kiyó asé, maincóre daháibar niyot yiáno asé. Endilla ekkán mosjid bañdí diyó, maincóre daháibar niyot tuáñttú asé. E hát kana asé, bicí nái, e hát kana asé. Yiáno de ki óibo, cirik óibo hoódde. Atfene za hotá. Ítalla nok borabor añára zehón ekkán ebadot goijjúm, nok borabor daháibar niyot loi nogoijjúm. Cóitane éilla aní dedde óile taratari dile dile hoibá de, Allah, añí yián kessúlla gorídde no, sirif toré razi goríballa gorídde. Tor hañsé sowab faiballa gorídde, en hoiyóre dilor mazé loi aníba. Cóitane ziyán niki ané, maincé gom hoibálla goródde, toré yián goillé toré fála endilla hoibó ya, toré faijja maincé endilla hoibó ya, en hoiyóre cóitane aní dibó, hín dilottú dúi feliba, dilottú bair gorí feliba, taratari loi aníba de, Allah, añí amol yián sirif onoré razi goríballa goijjí de, gorídde, éilla niyot goríba. Allah añára beggúnore cirik guná goráttu basit faribálla, daháibar niyot loiyóre bála amol goráttu basit faribálla, daháibar niyot loiyóre amol goillé, bála amol goillé yián cirik óibo hoódde, kintu basit faribálla Allah añára beggúnore toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Yárfore Hozorot Muaz bin Jabal formadde, hóde Rosulullah sallallahu alaihi wasallame aró kessú hotá hoiyé yián baade. Hóde ki hoiyé? Hóde, "وإن من عادى لله وليا فقد بادر الله بالمحاربة." Hóde ze honó kiyé Allar dustó ókkol loiyóre ducmoni raké de óile, hóde manúic íbaye Allaré jongo goríballa dawot dedde, Allah tui añár loi jihad gor gái, añí tor loi jihad goijjum. En hoi dawot dedde, en hoódde. Allar dustó honnúa? Allar dustó óilde, "الذين آمنوا وكانوا يتقون." Zará iman anónor baade Allaré dhoora. 11 fara 15 fiçtá mazé Allah formadde, "الذين آمنوا وكانوا يتقون." Auliya, Allar woli, Allar dustó uitará, zará iman anónor baade Allaré dhoora, ítara óilde Allar woli, Allar dustó. Etolla zedún alem, éilla zedún awam manúic iman anónor baade Allaré dhoraibó, ín beggún Allar dustó. E Allar dustó loiyóre zará ducmoni rakíbo, hásot rakíbo, hóde manúic íbaye híbar loi hásot rakédde, ducmoni rakédde no, íbaye hóde Allaré jihad goríballa dawot dedde, Manúic íba Allar loi ki goríbo? Jihad goríbo, Allaye manúic íbar loi jihad goríbo. Etolla manúic íbaye Allar jihad goríbolla dawot dile, Allaye manúic íbar loi mukabela goríle manúic íba faribó né? Manúic íba hálak ói zaibói, dóngco ói zaibói. Ítalla zará Allar dindar nekkar ulama ól asé, endilla amir ól asé, endilla awam maincór bútore dindar nekkar manúic ókkol asé, Allar woli ól asé, endilla maiyafuaindor bútore dindar nekkar maiyafuain ókkol asé, ín Allar woli, Allar dustó, ín loiyóre beyadobi no goríba, ín loiyóre ducmoni no rakíba. Ducmoni rakó de óile dóngco ói zaiba goi, Allar nobiye hoódde. Ótfaine ze hotá. Yárfore Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé de, "إن الله يحب الأبرار الأتقياء الأخفياء." Óde becók Allah tabarak wa taala nek ham goré de, bála ham goré de manúic zará asé, abrar, ítararé hoóde Allaye bicí, Allaye muhábbot goré. Zará bála amol goré, ítararé Allaye muhábbot goré. Yárfore al-atkiya, zará muttaki manúic ókkol asé, tokuwadar, Allaré dhoora, ahérotor azaboré dhoora, éilla manúic zará asé, ítararé Allaye muhábbot goré. Al-akfiya, zará cufai táke, cufai táke mani bicí mochúr óibolla nosá. Bicí mochúr óibolla nosá, cufai táke de manúic zará asé, Allar woli ól, dindar nekkar alem ól, ótfaine ze hotá, ítararé yó Allaye ki goré, becók muhábbot goré, en hoódde. E aya, e hádisor maddé Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde hoóde cóndo sára hotá, Allah tin kisimor maincóre muhábbot goré. Ér bútore gólibálla cesta goríba diriya. Ek lombor maddé bála amol goróya zará asé taráre, dui lombor maddé Allaré dhoraiyóre bura amolottú basé, bála amol goré, muttaki, forhízgar manúic. Tin lombor maddé zará mochúr ónore nosá, ótfaine hotá, cufai táke, ki hoóde, thiañ fucá di fikír goríyoré, mochúr ón íinoré nosá. Éndilla maincóre Allaye muhábbot goré hoódde. Ei hísafe hás gorí Allah añí onoráre ei hádis mutabek, aziyar boyan mutabek amol gorít faribálla, riya, cirik guná hoódde daháibar niyote amol gorón, iínottú basait faribálla Allah añí onorá beggúnore toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.